Сывлӑх сунатӑп. Эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Алена Алтухова. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Республикӑри 15 хуҫалӑх тырӑ вырма тухнӑ. Чӑваш спортсменӗсем Кӑнтӑр Корейӑри Кванджу хулинче иртнӗ универсиадӑра пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ. Вӗсене паян республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев саламларӗ. Ҫӗнӗ оборудовани вырнаҫтарнӑ, вӗри шыв кӗртнӗ, пӳлӗмсене газпа ӑшӑнмалла тунӑ. Вӑрнар районӗнчи Шӑхаль ялӗнче пурӑнакансем кунашкал ФАП пуласса тахҫантанпах кӗтнӗ. Правительство членӗсемпе ирттерекен ларура шкулсенчи юсавсем пирки калаҫрӗҫ, ҫул-йӗр юсасси мӗнле шайра пулнине тишкерчӗҫ. Юлашки шӑнкӑрав янрасан шкулсем юсав ӗҫне пуҫӑннӑ. Республикӑри вӗренӳ тытӑмӗнчи пин ытла учрежденире ачасене йышӑнма хатӗрленеҫҫӗ. Кӑҫал вуннӑмӗш класа каякансен йышӗ чакнӑ. Нумайӑшӗ тӑххӑрмӗш класс хыҫҫӑн профессиллӗ пӗлӳ илме кӑмӑл тунӑ. Тӑлӑхсен йышӗ сахалланнӑран ача ҫурчӗсем хупӑнаҫҫӗ. Тухӑҫсӑр ӗҫлекен аслӑ шкулсен филиалӗсене те малалла ӗҫлеттермӗҫ. Ҫав вӑхӑтрах шкул умӗнхи пӗлӳ паракан учрежденисем нумайланаҫҫӗ. Юсавсем вӗҫленсе пынӑ май кашни ҫӗре комиссисем тухса ҫӳреҫҫӗ. Ҫавӑнпа ҫурла уйӑхӗн вунпиллӗкмӗшӗччен вӗренӳ учрежденийӗсене йышӑнса пӗтерме тӗллев лартнӑ. Ҫак ӗҫсене пурнӑҫлама 600 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Медицина пӳлӗмӗсене, апат-ҫимӗҫ блокӗсене, шкул библиотекисене ҫӗнетме палӑртнӑ. Пиллӗкмӗш класа ҫӳрекенсене кӗнекесемпе тивӗҫтерӗҫ. Ҫавӑн пекех кӑҫалхи вӗренӳ ҫулӗнче хӑш-пӗр шкул ачисем ҫӗнӗ автобуссемпе ҫӳреме пуҫлӗҫ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен Шупашкарти тӗп ҫулсене, Гагарин урамӗнчи кӗпере юсасшӑн. 136 картишре 70 пин тӑваткал метр лаптӑка ҫӗнетме, 118 парковка уҫма палӑртнӑ. Ку ӗҫсем валли 102 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Йӗпреҫ, Улатӑр, Шупашкар районӗнче пурӑнакансем ҫӗнетнӗ ҫулсене хаклама ӗлкӗрнӗ ӗнтӗ. Михаил Игнатьев М-7 ҫул ҫинчи Ҫӗрпӳ районӗнчи кӗпере ҫывӑх вӑхӑтра юсаса пӗтерме хушрӗ. Регина Кубайкина, Татьяна Молокова, Сергей Рябчиков. Республикӑри 15 хуҫалӑхра вырма пуҫланнӑ. Кун пирки те министрсемпе ирттернӗ канашлура пӗлтерчӗҫ. Михаил Игнатьев канмалли кунсенче Вӑрнар районӗнче пулнӑ май Санар хуҫалӑх ӗҫӗпе паллашрӗ. Санар агрофирма тырӑ тата ҫӗрулми ӳстерессипе нумай ҫул ӑнӑҫлӑ ӗҫлет. Вӑрлӑх ҫитӗнтерекен хуҫалӑх шутланать вӑл. Кӑҫал 1300 ытла гектар ҫӗр лаптӑкне акнӑ, 900 ытла гектар тырӑ. Михаил Игнатьев ҫӗрулми, ырашпа тулӑ акнӑ уйсене пӑхса ҫаврӑнчӗ. Ҫу пуҫламӑшӗ шӑрӑх пулнипе ҫӗр типӗ тӑнӑ. Ун хыҫҫӑн самай вӑхӑт вӑйлӑ ҫумӑр тата пӑр ҫунӑ. Ку, паллах, тухӑҫа витӗм кӳрӗ. Анчах пысӑк тӑкак тӳсмелле мар теҫҫӗ. Иртнӗ ҫул ял хуҫалӑх продукцийӗн хакӗ самай хӑпарнӑ. Кӑҫал та ытлашши чакса каймассине шанаҫҫӗ. Продукци паян сутӑнать, хакӗсем начарах мар, хуҫалӑхсен укҫа-тенки пур. Пӗлтӗр таса тупӑшӗ илни май парать паянхи куна банксене кайса кредитсем илмешкӗн. И йӗркеллӗ выльӑх апачӗсене пуҫтарса пӗтерсе, ял хуҫалӑх культурисене пӑхса, вырма ӗҫсе тухса пуҫтарса илмелле те кайран уже шутламалла. Мӗн таран пирӗн урожай, мӗн таран пирӗн пуянлӑх. Тыр-пула пухса кӗртесси ҫинчен, продукципе мӗнлерех усӑ курасси тата хуҫасӑр ҫӗр лаптӑкӗсемпе регистрацилесси пирки Михаил Игнатьев аграрисемпе калаҫрӗ. Иртнӗ эрнере Пӑрачкав, Комсомольски, Патӑрьел тата Улатӑр районӗсенче 1200 гектар тыр-пул пуҫтарса кӗртнӗ. Пӗтӗмӗшле вара 290 пин гектар пухса кӗртмелле. Ҫак кӑтарту пӗлтӗрхинчен пысӑкрах. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Ольга Пурочкина, Расиль Мухаметов, Сергей Рябчиков. Техникӑна газпа ӗҫлеттерни перекетлӗрех. Кун пирки Тутарстанри Ҫырчалли хулинче калаҫрӗҫ. Унта кӑвак ҫулӑмпа ӗҫлекен техникӑпа анлӑ усӑ курасси пирки Атӑлҫи шайӗнчи канашлу иртрӗ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, газ йӳнӗ ҫеҫ мар, экологи тӗлӗшӗнчен те тасарах. Ҫавна май федерацин Атӑлҫи округӗнчи регионсенче кӑвак ҫулӑмпа ӗҫлекен моторлӑ техника туянма 1 миллиард та 600 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Раҫҫей Президенчӗн полпречӗ Михаил Бабич палӑртнӑ тӑрӑх, чи малтанах заправкӑсен инфратытӑмне аталантармалла. Хальлӗхе вӗсен шучӗ федерацин Атӑлҫи округӗнче утмӑла яхӑн. Ку Раҫҫейри кӑвак ҫулӑм заправкисен 25 проценчӗ. Ҫӗршывра кунашкал тата 50 станци тума палӑртнӑ. Кӑлтӑксемсӗр паллах пулмасть. Строительство ӗҫӗсем пынӑ вӑхӑтра чӑрмавсем сиксе тухни ӗҫе чарса тӑрать. Ҫӗр лаптӑкӗсене уйӑрнӑ е документсем йӗркеленӗ чухне уйрӑмах йышлӑ вӗсем. Ларӑва пухӑннисем техникӑна газпа ӗҫлеттерни перекетлӗрех, экологи тӗлӗшӗнчен таса пулнине палӑртрӗҫ. Ҫӗнӗлӗх ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелеме пулӑшӗ. Чӑваш Республикинче мотор топливо вырӑнне ҫут ҫанталӑк газӗпе усӑ курасси тата Чӑваш Енри 2013-2020 ҫулсенче транспорт системине аталантармалли программӑсем ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсемпе килӗшӳллӗн автомобильсене газпа тултармалли компрессорлӑ ултӑ станци тума, автотранспорт техникине туянма палӑртнӑ. Пирӗн республика шайӗнче ҫирӗплетнӗ программа пур. Укҫа-тенкӗ эпир яланах уйӑратпӑр. Пӗлтӗр халӑха турттармашкӑн автобуссем илтӗмӗр. Ҫитес ҫулсенче эпир илетпӗр 370 яхӑн техника. Вӑл пулать пирӗн техника халӑха турттармашкӑн. Ҫавнашкалах ял хуҫалӑхӗнче ӗҫлекен организацисем валли пулать май пирӗн концерн тракторный заводы урлӑ ҫав техникӑна усӑ курса ял хуҫалӑх продукцине туса илнӗ ҫӗртре ӗҫлемешкӗн. Унсӑр пуҫне паянхи куна пирӗн ӗҫлемелле станцисене лартасси пирки мӗншӗн тесессӗн станцисем, заправочный станцисем пулмасассӑн ӑна малалла аталантарма йывӑртарах пулать. Ҫитес вӑхӑтра «Газпром» компани пулӑшнипе Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Канаш хулисенче газ сутакан заправкӑсен строительстви пуҫланмалла. Пулас станцисем федераци ҫулӗ ҫинче пулӗҫ. Ҫавӑнпа та вӗсем тухӑҫлӑ ӗҫлесси куҫкӗрет. Организацисен тата предпринимательсен ҫутҫанталӑк газӗпе ӗҫлекен техника пур пулсан, вӗсен налук тӳленӗ чухне 20% таран перекетлеме май пур. Лару хыҫҫӑн ҫутҫанталӑк газӗпе ӗҫлекен моторлӑ техникӑсен куравӗ те иртрӗ. Экспозицисен пӗр пайне Трактор завочӗ концерн кӳрсе килнӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Александр Петров. Паян республикӑри тӗп суйлав комиссийӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ пулма пӗрремӗш кандидата ҫирӗплетрӗ. Вӑл Михаил Игнатьев пулчӗ. Михаил Игнатьев тӗп суйлав комиссине вырӑнти хӑй тытӑмлӑх депутачӗсем алӑ пуснӑ документсене тӑратнӑ пулнӑ. Ӗҫ ушкӑнӗ вӗсене ҫирӗплетнӗ. Комисси председателӗ Александр Цветков Михаил Игнатьева Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ пулма кандидата ҫирӗпленнӗ тесе ӗнентерекен удостоверени пачӗ. Михаил Игнатьев вырӑнти хӑй тытӑмлӑх суйлав органӗсен депутачӗсене тата муниципалитет пуҫлӑхӗсене хӑйне шаннӑшӑн тав сӑмахӗ каларӗ. Тӗп суйлав комиссийӗн ларӑвӗнче Михаил Игнатьевӑн шаннӑ ҫыннисене те палӑртрӗҫ. Вӗсен йышӗнче республикӑри хисеплӗ те паллӑ ҫынсем. Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн ректорӗ Андрей Александров, Акконд предприятин директорӗ Валерий Иванов, Тус строительство компанийӗн генеральнӑй директорӗ Николай Угаслов пурӗ ҫичӗ ҫын. Аса илтеретпӗр, Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ пулма пурӗ 12 ҫын кӑмӑл тунӑ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Михаил Игнатьев Вӑрнар районӗнче ӗҫлӗ ҫул ҫӳревпе пулчӗ. Унти социаллӑ пурнӑҫ аталанӑвне вырӑна ҫитсе тишкерчӗ. Шӑхаль ялӗнче ФАП уҫнӑ ҫӗре хутшӑнчӗ. Малтанах вӑл Нурӑс ялӗнче вырнаҫнӑ психоневрологи интернатне ҫитрӗ. Асӑннӑ сиплев учрежденине 1935 ҫулта ҫӗкленӗ. Чылай ҫул хушши ҫакӑнта ача ҫурчӗ пулнӑ. 25 ҫул каялла сывлӑхӗнчен хавшаккисем хӳтлӗх тупнӑ кунта. Пурӑнма хӑтлӑ кунта икӗ пурӑнмалли ҫурт, мунча, апатланмалли, кӗпе-йӗм ҫумалли вырӑнсем, библиотека, клуб пур. Интернатра хӳтлӗх тупнисем вӑхӑта халь ирттерме хӑнӑхман нуски-чӑлха ҫыхаҫҫӗ, простынь тавраш ӗҫлеҫҫӗ. Столяр мастерскойӗнче сӗтел-пукан ӑсталаҫҫӗ. Тӑвансам килсе ҫӳреҫҫӗ? Килет ман ачасем махан. Ачасем килеҫ, да? Лайӑх япала вӑл. Вӗсем манса каймаҫҫӗ таки лайӑх. Килтӗмӗр пӑхмашкӑн, мӗнле кунта сире пӑхаҫ, мӗнле унта столовыйсем ӗҫлеҫ, кӗрсе тухрӑмӑр, пӑхрӑмӑр, мӗнле унта прогулкӑна ҫӳретӗр урамра. Лайӑх, лайӑх, лайӑх. Килӗштерсе пурӑнмалла пӗрне-пӗри. Ҫапла пултӑр. Вӑрӑм кун-ҫул сунатпӑр сире. Иртнӗ ҫул интернатра юсав ирттерме кирлӗ медицина оборудованийӗсем туянма хыснаран 7 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Михаил Игнатьев котельнӑй ҫуртне юсаса ҫӗнетмеллине асӑрхаттарчӗ. Ҫавӑн пекех Нурӑс ялӗнче коррекци шкулӗ-интерначӗ ӗҫлет. Ӑна иртнӗ ӗмӗрӗн ҫурринче хӑпартнӑ. Интернатра ашшӗ-амӑшӗсӗр юлнисем тата сывлӑхӗнчен хавшак ачасем пурӑнаҫҫӗ. Кунта 150 ытла ача ятарлӑ программӑпа вӗренет. Вӗсемпе кунсерен психологсем, логопедсем тата ытти специалистсем ӗҫлеҫҫӗ. Пирӗн шкулта та компьютер класӗ те уҫӑлчӗ. Ҫулсеренех ҫӗнӗ ҫӗвӗ машинисем, сӗтел-пукан мастерскойӗ пур пирӗн. Уна валли ҫӗнӗ станоксем нумай килчӗҫ. Ну, вӗрентӳ пособийӗсем те пӗрмаях кашни ҫулах килсе тӑраҫҫӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра чылайӑшӗ килсене кайнӑ, ыттисене усрав ҫемьесем хӑйсем патне илнӗ. Михаил Игнатьев ятарлӑ шкулта ӗҫлекенсемпе калаҫрӗ, вӗсен ӗҫӗ яваплӑ пулнине аса илтерчӗ. Чӑнахах шкулӗнче ӗҫлеме пӗренчен майсем, условисем пур, но тепринчен ӗҫ питӗ яваплӑ. Мӗншӗн тесессӗн ытти шкулсемпе танлаштарсассӑн уйрӑмла ӗҫ специфика урӑхла, психологи енчен, характерсем енчен урӑхла пӑхас вӗт вӑл ачасене. Эпир патшалӑх шайӗнче йышӑннӑ хамӑр ҫине. Яваплӑ ӗҫе йӗркеллӗ туса пымалла тесе ҫавӑнпа та сирӗнпе пӗрле пӗр командӑра пирӗн вӑл ачасене те вӗрентмелле. Интернатра ӗҫлекенсен тӗп тӗллевӗ – кунти ачасене хӑйсем тӗллӗн пурӑнма вӗрентесси, обществӑра хӑтлӑ туйма хӑнӑхтарасси. Шӑхаль ялӗнче ытларах ватӑ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ. Юн пусӑмне виҫмелле-и, эмел ҫыртармалла е укол тумалла. Малашне темиҫе километра ҫӳремелле мар. Кунта халӗ ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пункчӗ пур. Районӗпе вӑл пиллӗкмӗш. Ҫур ӗмӗр каялла тунӑ сиплев учрежденийӗн ҫурчӗ юрӑхсӑра тухнӑ пулнӑ. Халӗ кунта районти ытти тухтӑрсем те килсе ҫӳреме пултараҫҫӗ. Шӑхаль ялӗнче пурӑнакансем кунашкал ФАПа тахҫантанпах кӗтнӗ. Пирӗн ялта паян питӗ пысӑк уяв. Ҫавӑн пек фельдшерпа акушер пунктне уҫнӑшӑн питӗ савӑнатпӑр эпир. Ачасемпе ҫӳреме инҫе мар, канлӗ. Хӗлле те ӑшӑ пулать, ачасене прививкӑсем тума та питӗ лайӑх. Ҫӗнӗ оборудовани вырнаҫтарнӑ, вӗри шыв кӗртнӗ, пӳлӗмсене газпа ӑшӑнмалла тунӑ. Хӑтлӑ ҫуртра медицина пулӑшӑвӗ илме виҫӗ ялтан 600 ытла ҫын килсе ҫӳрӗ. Ҫитес вӑхӑтра Вӑрнар районӗнче тата тепӗр икӗ ФАП уҫма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ольга Пырочкина, Расиль Мухаметов. Комсомольски районӗнчи Йӑвашкел ҫывӑхӗнче Ҫӗрпӳ-Чӗмпӗр автоҫул ҫинче авари пулнӑ. Лада Калина умӗнче пыракан машинӑпа ҫапӑннӑ. Вӗсене асӑрхамасӑр тепӗр автомашина та пӑтӑрмаха лекнӗ. Хальлӗхе йӗрке хуралҫисем айӑплине палӑртас тӗллевпе тӗпчев ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Шупашкарти Эгер бульварӗнче виҫӗ автомобиль – «Рено», «Приора», «Опель» аварие лекнӗ. «Рено» «Макдональдс» енчен ҫаврӑнса картише кӗме хатӗрленнӗ. Ҫаврӑннӑ май «Приора» автомобилӗн ҫулне пӳлнӗ те пӗр-пӗринпе ҫапӑннӑ. «Приора» тепӗр май ҫаврӑнса ларнӑ. «Рено» ҫул айккине хывтӑнса кайнӑ, хыҫалти сылтӑм урапи тухса ӳкнӗ. «Приора» хыҫӗнче пыракан «Опель» хуҫи ҫухалса кайнӑ. Вӑл авари тухнӑ вырӑнтан пӑрӑнма хӑтланнӑ, анчах «Приора» ҫине килсе кӗнӗ. Виҫӗ автомобилӗн те хӑрушлӑх минтерӗ ӗҫленӗ, ҫавӑнпа пурте сывӑ юлнӑ. «Приорӑпа» ларса пыракана больницӑна леҫнӗ. Утӑ уйӑхӗн 20-мӗшӗнчен пуҫласа 29-мӗшчен ҫул ҫинче аварисен шутне чакарас тӗллевпе ҫул ҫӳрев хӑрушсӑрлӑхӗн инспекторӗсем республикӑра автобус тӗрӗслев ирттереҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланӑранпа ултӑ уйӑхра ҫынсене турттаракан транспортӑн 4000 ытла водительне явап тыттарнӑ. Вӗсенчен 13-шӗ ӳсӗр пулнӑ. Вӗсем час-часах ҫутӑ ҫутмалли хатӗрсемпе усӑ курмаҫҫӗ, йӗркене пӑсаҫҫӗ, ҫул урлӑ каҫакансене хӗсӗрлеҫҫӗ. Пӑтӑрмах лару-тӑру ытларах чухне тунтикун, ытларикун ирхине сакӑр тата вунӑ сехет хушшинче сиксе тухнине палӑртнӑ. Кӗҫнерни кунпа эрне кун вара 15 сехетпе 19 сехетчен тимлӗ пулма сӗнеҫҫӗ йӗрке хуралҫисем. Шӑпах ҫак вӑхӑтра авари пулать. Раҫҫейри эрех-сӑра ҫаврӑнӑшне пӑхса тӑракан учрежденире тӑрӑшнӑ пӗр ҫынна Шупашкарта взяткӑпа тытса чарнӑ. Вӑл 200 пин тенкӗ илнӗ тесе шутлаҫҫӗ. Следстви палӑртнӑ тӑрӑх, кӑҫалхи утӑ уйӑхӗн 15-мӗшӗнче айӑпланакан пӗр фирма директорӗнчен 200 пин тенкӗ илнӗ. Тӗрӗссипе, ӑна административлӑ явап тыттармалла пулнӑ, мӗншӗн тесен фирма директорӗ алкоголь продукцине упрамалли техника регламентне пӑхӑнман. Уншӑн ӑна пӗр миллион тенкӗ штраф тӳлеттермелле пулнӑ. Анчах тӗрӗслекен инспектор взятка илсе ҫак ҫитменлӗхе асӑрхамасӑр хӑварма килӗшнӗ, ҫапах та хӑйне тӳрех тытнӑ. Уголовлӑ ӗҫ малалла пырать. Чӑваш Республикин профессиллӗ пултарулӑх ушкӑнӗсен проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме грантсемпе тивӗҫтереҫҫӗ. Ун виҫи 2 миллион та 856 пин тенкӗ. Кӑҫал гранта тивӗҫекен проектсене палӑртрӗҫ. Грантсене музыкӑпа театр, хореографи, музей, халӑх пултарулӑхӗ енӗпе ҫырнӑ проектсемшӗн параҫҫӗ. Кӑҫал ӑна Константин Иванов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх академи драма театрне «Пихампар чунӗ манра» мюзикла лартма парӗҫ. Режиссерӗ Валерий Яковлев пулӗ. Гранта тивӗҫнӗ тепӗр проект Чӑваш хореографи маэстрин чи лайӑх ӗҫӗсем проекта парӗҫ. Ӑна чӑваш балетмейстерне, Чӑваш АССР тата РСФСР культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченне Александр Ангарова халалланӑ. Ӑна Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗ пурнӑҫа кӗртӗ. Конкурсра ҫӗнтернӗ тепӗр ӗҫ Чӑваш наци музейӗ хатӗрлекен кӗмӗл кӗлет. Чӑваш спортсменӗсем Кӑнтӑр Корейӑри Кванджу хулинче иртнӗ Универсиадӑра пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ. Михаил Игнатьев Универсиадӑна хутшӑнакансемпе, тренерсемпе паян правительство ҫуртӗнче тӗл пулчӗ. Виҫӗ ылтӑн, икӗ кӗмӗл, пурӗ пӗрле вара пилӗк медаль ҫӗнсе илнӗ чӑваш спортсменӗсем. Раҫҫей спорт мастерӗ Полина Федорова икӗ ылтӑн тата пӗр кӗмӗл медале тивӗҫнӗ. Вӑл палӑртнӑ тӑрӑх, ют ҫӗршыв спортсменӗсем паян та Раҫҫейри Универсиадӑна аса илеҫҫӗ. Марина Пандакова спорт мастерӗ ылтӑнпа кӗмӗл медальсене тивӗҫнӗ. Вӑл Олимпиада Иванова патӗнче ӑсталӑхне туптать. Кӑҫал хамӑн спортсменкӑпа Марина Пандаковӑпа чӑн-чӑн тӗллевсем лартса ҫак ӑмӑртуна питӗ вӑйлӑ хатӗрлентӗмӗр. Республикинче сортлӑ вырӑнсенче. хатӗрлентӗмӗр. Ҫавӑнпа та эпир мӗнле те пулсан медале илес тесе питӗ тӑрӑшнӑ, ҫавӑнпа та питӗ савӑнӑҫлӑ ҫав ӗмӗтсене аталантарнӑшӑн. Наталья Григорьева 800 метра чупса тӑххӑрмӗш вырӑн, Катерина Федотова ҫӳллӗше сикессипе ҫиччӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Олимпиада Иванова ҫӳллӗ шайри ӑмӑртусене сахал мар хутшӑннӑ. Хӑйӗн ҫулӗпе утакансене, паян тӗл пулӑва килнӗ спортсменсене вӑл паянхи ҫӗнтерӳсене манса малалла талпӑнмаллине каларӗ. Ҫавӑнпа та хӗрсем пӗр вырӑнта тӑмӗҫ. Ҫитес ҫул Олимпиада ҫулталӑкӗ. Хӗрсем унта лекессишӗн тупӑшӗҫ. Республика кӑларӑмали Алена Алтухова, Екатерина Абрамова, Сергей Рябчиков. Ҫакӑнпа паянхи кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.